Atau supaya laris manis itu, jar ulun, jual temurah pada urang. Misalkan gula harganya 17.000 sekilo, jual, Bu ai, 10.000. Insya Allah laris manis, Bu ai. Ini kada bejualan, judes banar, Bu ai, bejualan mangga. Mang, berapa mangga? Kada melihat kah matanya tu picak kah? Itu nah mangganya ditulisi inya 5.000 sabigi. Ikam ni kada mata kah, bungsal kah? Uma, urang bajauh, Bu ai. Ada jua bejualan, Bu ai, bilang sadis lalu, merangut. Urang kan senyum dulu, urang nungkar kada nungkar, dapat pahala kita. Nah, atau tawari nungkar apa, Mang? Nah, lawan laki kaya itu jua, Bu ai, jangan sadis lalu. Laki hanyar datang, makan kah? Uma, jar laki handak dimakannya unda. Ih, makan kah? Pian kada kaya itu lo. Kada mungkin. Ih, lakas mati laki. Ulun bahari bini kaya itu, Bu ai. Urang sadisnya jar urang pian ini. Ini laki jua, bukan ading. Ih, kalau ading kaya itu ayuha, ini laki. Urang makan kah? Nah, laki itu, Bu ai, asalnya handak makan, Bu ai, kada jadi. Kenapa? Kanyang jar sidin, langsung handak ke kamar, Bu ai. Mendangar suaranya tuh, makan kah? Ini lawan urang makan beteleponan. Ini siapa? Ih, timbul urang benafsu jadinya. Mbah lawan laki kasar. Berdiri, maju aja sedikit, Pak Ustaz. Biar mantap ya. Kurang, Pak, sudah cukup, cukup sudah. Oh, iyalah. Maju lagi, pian. Olah. Balik posisi ka ulun, pian ka sini. Biar, nah, cukup baik, Pak. Yang penting pantun dulu harus disampaikan. Masya Allah. Pemandi angin pakai bismini. Masya Allah. Kipas angin. Ngomong berdua aja. Angin. Pemandi angin pakai bismini. Cakep. Kawakah kipas angin arahakan. Mandi angin. Mandi angin. Sudah mandi angin tadi. Al-Fatihah. Biar aja berputar, Bu ai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Nah, yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan dijadikan orang tersebut waliullah. Mudahan kita di sini para pecinta wali Allah ada yang dijadikan walinya Allah. Wa khassasahu bihamli asrari, yakni yang menentukan akan dia untuk membawakan segala rahasianya. Wa jadzabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni yang menghampirkan akan dia dari kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Siapa pun yang jadi walinya Allah itu dasar bujur ketentuan, ketetapan, dan pertolongan dari Allah. Makanya kita banyaki berdoa, mudahan kita ni jadi kekasihnya Allah barataan. Kita jadi syarifah kada kawa, tapi kalau bercita-cita jadi walinya Allah, insya Allah kawa. Mudahan amunnya kada kita, anak keturunan kita jadi wali Allah barataan. Wa ashkuruhu man na'ana alaina bil iman bima jad bil anbiya wal awliya rabbaniyah, yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya mengaruniai akan kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala daripada wali Allah, daripada segala rahasia yang bangsa ketuhanan. Jadi kita bersyukur jua kita. Kenapa kita alhamdulillah termasuk hari ini yang diundang oleh Syekh Seman Al-Madani kawa berhadir di tempat yang mulia ini. Sahibul bait kabul hajat sidin, insya Allah kita mengabulkan hajat sahibul bait, insya Allah kabul jua. Cuma jangan sampai sebuting lah jar ulun di antaranya menyebabkan daripada amal ibadah kita hangus, kada mau kabul, yaitu suka membicarakan aib urang, mengisahkan aib urang, atau menyambati urang. Maaf, urang lamak disambati gajah bangkak. Nah, itu kada mau kena kabul doa kita. Bah, guru ni jar supaya sidin jangan disambati jar. Sidin awak lamak pang. Ulun kalau disambati buhan nang kaya apa aja, insya Allah kada sarik. Bahkan ulun berterima kasih lagi. Bahkan urang lamak itu dijamin dalam Al-Quran masuk surga. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah. Siapa berat timbangannya masuk surga. Alhamdulillah. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatil bahiyati saniyah, yakni yang telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Jalan ke surga terang, jalan ke neraka terang jua. Ya kalo Bu lah, kadida pang istilahnya jalan ke neraka itu kadap, tatap kelihatan Bu ai. Yang handak ke surga kelihatan jua. Nih kita alhamdulillah sekarang yasinan, burdahan, maulitan, manakiban jelas, majelis taklim jelas. Kemudian maaf, ke diskotik jelas, menyabu jelas, menjinet jelas. Apa lagi Bu? Menyelot tuh bujur. Jelas ya kalo. Oh, menyelot lah, masya Allah. Selot Bu lah, menjudi jelas kita berataan. Nah, handak yang mana kita? Mudahan kita inilah anak keturunan kita nah, walaupun mungkin inya kada berdoa, kita mendoakan sebagai nenek moyangnya, mudahan juriat kita tuh jalannya lurus ke surga berataan. Dingalihinya handak berjalan ke neraka. Amin ya robbal. Nya ada jua Bu ai modelnya tuh mencari yang halal ngalih banar. Sekali mencari yang haram mudah banar. Akhirnya napa? Terjerumus ke neraka. Kenapa? Allah yang menentukan seperti itu. Makanya dengan berkat perantara seseman, wali-wali Allah Ta'ala, mudahan kita ni jalannya lurus berataan. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abihi suri. Yakni aku memohonkan rahmat dan juga sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepada beliau segala malaikat walaupun beliau masih terkandung di dalam tulang belakang ayahandanya zahir, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Jadi walaupun kita ni kada bersalawat Bu ai, tetap yang namanya sejak zaman Nabi Adam sampai Adam Jordan, sampai Adam Saseno. Tahulah Adam Saseno? Oh, laki Inul. Sampai Adam akhir zaman Bu ai, tetap yang namanya Rasulullah tuh disalawati. Amunnya kada manusia, jin. Kalau kada manusia, jin, binatang bersalawat. Makanya orang yang kada bersalawat tuh rugi. Siapa yang bersalawat, maka kembali kepadanya. Kayak Ibunda Siti Khadijah ya kalo, sidin nah handak banar ke Hadramaut. Dengan berkat salawat ya sidin mudahan kawa ke Hadramaut Bu lah. Ke Hadramaut Bu ai, jangan ke Yaman Bu ai. Yaman tuh luas, kalau pina kena pian taumpat perang lawan Israel. Nah, kalau yang di Hadramaut, di Tarim, nah wadah Habib Umar, nah itu lain, jauh pian tempatnya itu. Ulun alhamdulillah sudah sampai ke situ pang. Makanya jar kawan ulun yang inya 6 tahun di situ, kalau handak lakas ke Hadramaut, ijazahnya baca ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha. Nah, itu bagus banar tuh tawasulnya itu Bu ai. Apalagi pian syairakan ya Tarim, ya Tarim, ya Tarim, ya Tarim. Syailillah, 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 syailillah. Nih, murid ulun di Istiqomah, alhamdulillah beasiswa keempatnya. Dua dari Baznas, dari MUI, dua dari Travel Ma'ali Bu ai. Dijamin makan minumnya, belajarnya di sana. Jadi alhamdulillah kalau ada lulusan dari Istiqomah itu satu diberi jatah siapa yang handak dapat beasiswa ke Tarim. Cuma pian 2 tahun yang sebelumnya itu nah lucu banar, dapat beasiswa kekanakannya yang kada tapi mau. Nah aneh kalo, alhamdulillah tahun tadi, tahun kemarin itu dapat beasiswa dari MUI, Majelis Ulama Indonesia, yang dipimpin oleh Habib Ali Haidir Al-Kab. Kita Kota Banjarmasin ini. Nah, mudahan wali kota sekarang Haji Muhammad Yamin ya kalo programnya sama lawan Pak Ibnu Sina sehingga tetap ada beasiswa ke Tarim. Amin ya robbal, mudahan sidin mendangar. Amin. Karena apa? Kalau inya jadi urang alim, satu berkat urang alim sekampungan tuh nah Bu ai, yang asalnya wajib di situ ada urang alim, seekong ja ada, maka yang lain itu kada berdosa karena di kampung itu wajib ada urang alim. hukumnya paling kada fardu kifayah. Yang mengetahui masalah fikih harus ada, tauhid ada, fikih, tauhid, tasawuf ada. Kalau kadida di kampung itu, berdosa sekampungan. Kalau di kampung tu kadida buai urang alimnya, siap-siap bala membala turunan. Na'udzubillah min. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal hukama, fayabtaliyahumullah bi thalathati baliyat, ulaha yurfa'ullahul barakah min kasbihim, wa yusallitullah alaihim sultanan zaliman, wa yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Akan tiba datanya suatu kaum, akan datang suatu masa yang mana urang ni jauh dari ulama, buai, dari hukama. Urang acara munakipan kada mau hadir, padahal di higa rumah bemakanan pulang, maka pulang makanannya banyak pulang. Ya Allah, urang bahari ada makanannya buai gula batu ja, hakun aja. Kenapa? Memalar berkahnya tu nah buai. Ada yang membawakan makanan, tuan rumah harus sama makanan, nah ulun bawa serongan jinya. Ada yang kayak itu. Maka orang jauh dari ulama tadi ditimpakan, ujar Rasulullah, pasti dengan tiga bala. Satu, punya usaha buai kada berkah. Nah, kalau tuan rumah tadi jar ibu Siti Khadijah ya kalau berkat, nah mungkin berdoa jua kalau misalkan sukses bakawinan, kena handak membaca munakib sakalinya kabul. Alhamdulillah. Ini namanya buai dosa, dosa jar. Ini namanya doa yang dihutangi oleh Allah Ta'ala. Nya kaya itu pian, kalau urang ni nah benazar, mudahan jar berkat Syekh Seman kabul hajatku. Sakalinya buai, doanya tu sudah sampai ke langit, dihutangi Allah Ta'ala, dikabulakan badahulu. Atau bahasanya itu berkat membaca munakib, kabul hajat sidin, walaupun membaca munakibnya tadudi. Nah, itu sudah pepadah Abah Guru Sekumpul di dalam kitab ini, siapa yang melazimkan membaca manakib Syekh Seman, niscaya dikabulkan hajatnya. Abah Guru Sekumpul kaya apa kita tahu alimnya, sugihnya, alimnya, kemudian lagi merdunya, kemudian lagi pangkat sidin yang luar biasa. Mudahan kita dapat barakah sidin, berkah datu sidin, dan berkah daripada gurunya datu sidin, Syekh Saman Al-Madani. Yang kedua, buai, urang jauh dari ulama itu, buai, pemimpinnya dirasanya zalim tarus. Mulai presiden, menteri, gubernur, wali kota, camat, lurah, apalagi RT, dirasanya zalim tarus. Naudzubillah min. Wah, inya kadada yang anunya. Mulai RT sampai presiden zalim, inya perasanya zalim padahal kada, buai. Naudzubillah min. Urang dapat BLT, sorang kada, kenapa jadi liung? Sarik tu buai lawan RT. Belapor lawan RT, aku kada tahu jar. Pian ni ja kada tercatat, sarik lawan lurah. Datang ke camat pulang, mana aku mengetahui ja masalah itu. Itu masalah RT, tabulik pulang, buai. Coba kalau urang tu buai dekat dengan ulama, buai, niscaya inya itu nyaman tarus. Kada kawa nukar baras, saruannya setiap hari. Alhamdulillah. Kada usah lagi bemasak, kada usah lagi nukar gas. Ini tabung gas saja nah, gasnya harga 45 ribu kah, Bu? Oh, iya kalau ini pasti nih jar. Nah, itu rasa dizalimi itu, buai. Kenapa? Karena inya jauh dari ulama. Yang jar Guru Sekumpul yang terakhir yang kita takutan kalau, buai, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Keluar dari dunia ini nah tanpa baiman, buai. Yang hanyar-hanyar tadi kan, kita ni pakauman bulah, pakauman kah basirih? Parak ai basirih lah. Nah, iya kalau parak mantuil kemarin tu kalau kada salah 3 bulan yang lewat kah, itu asli mati kada beiman. Kenapa? Mati bunuh diri, buai. Calon bininya kawin lawan urang lain. Bahasanya tu cinta ditolak. Itu kalau bahari cinta ditolak dukun. Wahini kakanakan plastik ni buai, cinta ditolak tali sapi maikat. Nah, Bu, karena apanya jauh dari ulama, buai. Takuni ha, di mananya, di majelis mana pernah turun. Makanya kita ni, maaf lah, ulun ulang lagi yang di langgar kemarin tu, nah, 3 hari ja kita ni, buai, kada ka majelis taklim, lihati daun, kering, kerontang, kemudian layu, mati, kaya itu jua hati kita ni. Kalau kita ni jauh daripada majelis taklim, jauh dari ulama, maka siap-siap hati ni membatu, buai. Batu tu nah karas, Karang tuh keras. Nih, hati kita nih bisa pengarasan lagi, Bu ai. Naudzubillah min. Dikiranya keras hati itu, Bu ai, nyaman, harat, jagau, bangga. Padahal apa? Urang keras hati pangarasan tuh, lihati ya. Kalau inya salah dalam kerasnya, siap-siap, Bu ai, stroke. Ya sidin A, A tu pang, kada kawa ditangkis, kada kawa disangkal, kada lawas tu lihati ya, stroke kanan. Pangarasan banar, mamadahi anak, anak ni kada paasian jua pang. Lalu bamamai, lintuhut pulang tu, Bu ai, bisa pangapuran pulang. Pangapuran kah di lutut tuh? Nah, pangapuran lah. Lain daerah ulun Pangapuran jua. Inggih. Cuma rumah ulun bukan di Pekapuran, aslinya di Brunei Darussalam. Belakang rumah Junai masuk ke dalam. Nah, kemudian asam urat, karena apa? Maatur anak. Karas banar maatur anak, sakalinya kada mau, jengkel inya, Bu ai. Nah, asam urat kenanya tuh, Bu ai. Hati-hati banar. Kolesterol, kenapa? Inya itu sakit hati kada dibantu urang. Maangkat mic inya jua. Iya kalo. Ya ikhlas ai. Inggih, bisa jua pang lah kada ikhlas lah. Iya kalo, mai inya maangkat mic lah, inya pulang maundang, inya yang membaca, inya pulang yang maundang guru, sidin memberi makan pulang berataan, sidin menambahi amplopnya pulang. Iya kalo, harus saraba sidin, bahaya banar tuh, Bu ai, bisa kolesterol. Artinya apa? Segala penyakit yang timbul di dalam hati kita ini di antaranya jauh dari ulama. Keluar dari dunia tanpa iman. Ya tadi jar ulun kasihan banar kekanakan tadi nah, Bu. Belum lagi merasakan surga dunia, Bu ai, sudah meninggal. Dikiranya surga, dikiranya habis masalah. Tuh lihati haja kanya bujur kita ni nah, tembus alam sebelah, kawa melihat di alam barzah, Bu ai, dihagai malaikat Munkar Nakir aja. Lain halnya pian, ulun bisi murid jua di pesantren tuh, Bu ai. Tapi lawas pang sudah. Inya tu dianiaya sampai terbunuh. Imbah tu dipitnah, diolah seperti bunuh diri. Nah, Bu, itu, ini apa namanya, Bu? Itu tuh. Nah, tapih diandaki, digantung. Tagantungnya tuh, Bu ai, jakanya batis ni nah lah, kada baandak di lantai. Bujur lah, Bu, bunuh diri. Ini, Bu, nang kaya urang, kaya apa yo? Nang kaya urang, ya, batalempok kaya itu nah. Di mana bunuh dirinya? Lihati awaknya dasar babalar-balar. Ah, ngalih ai sudah. Ulun menjagakan kuburnya, Bu ai. Kuburannya harum. 7 hari kami jagakan, kadida pian babau buruk tuh, Bu ai. Masya Allah, jar urang. Nah, bagusnya, Bu, urang yang menuntut ilmu, Bu ai. Mudahan kita kawa seperti itulah. Nah, kemudian Syekh Samman radhiyallahu an, beliau adalah ahli syariah, wat tariqah, wal haqiqah. Bahkan beliau adalah wali kutub di dalam negeri Madinati Rasul. Artinya nih, maajarkan lawan kita basyariat, jangan kada sembahyang, jangan kada puasa. Nih, pian jar ulun sekali lagi, nah, ulun ni nekat menyampaikan ini walaupun mungkin pian sarik. Yang ada qadaan puasa, lakasi diqadha. Sehari pian kada mengqadha, siap-siap ular Syujaul Aqra mematuk pian. Yang mana wisanya tu 70 tahun, Bu ai, sakitnya tu kita sandang. Mudahan kita selamat lah. Kalau zakat semalam ulun tepagat tarus. Zakat ni nah, pian bezakat tu apalagi yang sampai nisabnya lah wajib. Kalau ulun tu kada sampai nisabnya jan, ulun wajibakan diri pribadi. Ulun penceramah, ulun ustad, berapa hasil ulun sebulan itu nah, tetap ulun keluarkan 2,5%. Supaya apa? Yurbis sadaqat. Allah Ta'ala akan menyuburakan, Bu ai, harta yang dizakati. Kalau kada dizakati, maakal macam-macam, ujung-ujungnya, Bu ai, hancur, binasa usahanya, duitnya kada talihat. Supaya jangan, pian bisi WC lo, bisi WC lo di rumah. WC pian tu ada banyunya kalo, ya kalo yang WC wahini, kloset wahini. Nah, Bu, pian hanyar memasang kloset, Bu lah. Hanyar banar, belum diapa-apai. Pian isii, maaf, banyu susu di situ. Manis. Banyu susunya tu asalnya setekoan tu nah, pian buat ke situ nah. Kemudian tepercik setitik aja, maaf, banyu kencing. Kira-kira pian hakon lah meminum? Hakon lah? Setetes aja. Atau belum sampai air kencingnya ti tegugur di situ, pian andak air susu di situ, pian minum di situ, mau lah? Tetap lo, Bu, jijik. Nah, kaitu, Bu ai, perumpamaannya orang yang kada mengeluarkan zakat, menahan zakatnya sama dengan inya meminum kotorannya sendiri. Naudzubillah min. Kalau kotoran yang diminum, Bu, apa jadinya? Di awak kita ni bapanyakit macam-macam. Di antara penyakitnya ya penyakit hati, sakit hati tarus. Kada kawa melihat tetangga nah nungkar yang kuning-kuning, uma ai itu jar, mentang-mentang lakinya itu jar bejual SS jar. Nah, Bu, tersambati. Tahulah SS pian? Sabu-sabu. Jangan salah paham lah. Nah, uma ai ngitu jar, hanya nungkar emas, nungkar Avanza pulang. Nah, nyata ai bininya ja setiap malam menjaga lilin jar. Babi ngepet pulang, nyambati urang pulang, Bu ai. Ya kalo, urang bisi kipas angin, sidin mariap dingin. Nah, urang bisi AC, sorang naik tensi. Tetangga nukar Avanza bulah, nah, nukar Alphard, sorang yang sakarat. Nah, sorang pulang mendangar tetangga nukar rumah hanyar, sorang yang stroke, akhirnya mati. Nah, Bu, kenapa, Bu, sakit hati? Kenapa jadi sakit hati? Banyak dosa. Makanya ulun di pesantren, di SMKNU, ulun ajarkan kekanakan. Kalau pian kada handak sakit hati, nak ai jar urang, nah, ulun catat. Sebab sakit hati ini D O do, S A sa, dosa. Kenapa jadi dosa? B U bu, Eng ungu, L. Kenapa jadi bungul? Nah, membolos, gawian membolos tarus. Belum lagi tuntung acara bulik, nasinya membawa tiga bungkus. Misal lah, tapi di sini kadada pang. Tinggi ulun sambat kini sampai keluar berarti itu tuh pulang. Kada ada yang bulik pang pinanya. Ancam dulu lah, kayak Mustafa jua. Iya, kalau aku kemana jar sidin? Bulik bedahulu jar sidin, maambil nasi lima, duduk jar sidin. Kudoakan jar sidin, mudahan jar sidin, mati jar sidin. Al-Fatihah. Begaya Mustafa tu lah. Tapi begayanya ngeri banar, busiah kobul jar ulun. Haram mati di situ jamaah. Ulun ni pernah jua, Bu ai, jar bebuhan jamaah ulun pang, urang guru ai jangan mendoakan mati jar, urang doakan supaya panjang umur, sehat jar. Ini kada pian doakan mati jar, sekali mati bujuran. Maju ulun, ulun kah mendoakan tu jar ulun. Inggih pian jar, ulun kah maulah kabul, dasar inya jua jar ulun, lain ulun. Ulun, Bu ai, paling sekali, Bu ai, mendoakan urang supaya lakas mati tu, Bu ai, inya menjolimi paman ulun, Bu ai. Inggih, ulun doakan, ulun ada doanya beisi di pesantren tu diajarakan. Sakalinya inya jam 2 dikatok urang, Bu ai, sama, kada jumpa salam pang lah, bebuhan preman jua, tok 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 jar, ada si anu kah? Ada ai guring, apa mencari malam-malam, kasih ja penting banar. Dikiawakan ai lakinya, nanti Bu ai pina ngantuk, pian lah, sakalinya dikeluari kadida urangnya. Sakalinya urangnya bersembunyi di higa lawang sudah. Pas lengah, inya ngantuk-ngantuk, Bu ai, cucuknya bedahulu, mati, Bu ai. Nah, nyamannya, Bu, membunuh urang, tinggal doakan ja, Bu ai, urang yang membunuhnya, kita kada masuk penjara. Nah, ini amunnya masuk live ni ketahuan polisi ni bisa ulun ditangkap. Tapi ulun kada madahkan namanya ya kalo, tempatnya. Nah, ada jua ulun mendoakan kaya itu, Bu ai. Kalau pian ulun doakan mudahan panjang umur, barataan sehat, barataan. Apalagi Ibu Hadijah tadi handak banar ke Tarim, sampai ulun padahakan amalannya, pian kawa jua maamalakan, ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha, ya Tarim. Kawan ulun rancak banar membawa umrah, Bu ai, kada mau bos lagi menyuruh ke Tarim. Ulun yang asalnya kadida lalu, istilahnya kada banyak kaya kawan ulun, sakalinya timbul ke Tarim ha. Dibari duit ha pulang. Nyaman banar, betamu Habib Umar pulang. Diijazahkan sidin macam-macam pulang. Wow, amazing. Alhamdulillah. Apa tadi, Bu, amalannya? Ya Tarim wahlaha. Apa gerang artinya tuh, Bu? Ya Tarim tu Taluk Tiram. Wahlaha dan penduduknya, dengan berkat wali-wali di Tarim dan penduduknya, mudahan lakas kabul. Tapi jangan lupa pian nah, Habib Hamid Bahasyim, Habib Hamid bin Abbas Bahasyim lawan Abah Guru Sekumpul lawan Syekh Arsad Al-Banjari. Ah, itu tuh, Bu ai, kita di sini, Bu ai, wali Allahnya, portalnya yang lakas kabul kita kalau berdoa di situ. Kalau di Jakarta, Habib Hussein Luar Batang. Nah, itu untuk Indonesia tuh, Bu ai. Amunnya yang tiga tadi, yang mana guru yang paling banar lakas? Wadah Abah Guru Sekumpul. Nah, wadah Guru Sekumpul tuh pian. Ingat banar ulun, videonya ada tuh lagi ulun simpan nah, dengan berkat Abah Guru Sekumpul. Ya Allah, ya Rasulullah, lakasi nah ulun handak banar ke Tarim. Sakalinya kabul. Duit tu ada ja pang, Bu ai. Murah aja, 52 juta aja, Bu ai. Kalau umrah plus Tarim tuh, amunnya handak umpat ulun gratis. Bujuran, handak lah? Ya. Handak lah? Kena pian lah, terserah aja, kena bayarnya lawan travel kaytu nah. Yang penting lawan ulun gratis. Banyaki salawat jua, Bu lah. Apalagi ulun melihat rumah ni, nah, insya Allah di sini yang penuh rahmat jua, karena syaratnya cukup dah. Yang pertama, kalau handak wali Allah Ta'ala, malaikat rahmat turun, wali-wali Allah Ta'ala turun, jangan sampai ada dua. Jangan sampai ada anjing, lawan jangan sampai ada gambar seksi. Tadi tahu lah, Bu? Nah, apalagi Said Maliki, nah, ada orang banyak, Bu ai, melihat wajah Rasulullah dengan wajah Said Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Yang sidin ini 4 tahun dikubur, sekalinya diangkat, Bu ai, yang lain tuh jadi tulang. Dibuang ke manakah tulangnya? Sidin, masya Allah, nah, kuku sidin ja bepanjang, rambut sidin bepanjang, akhirnya dikubur kembali. Setahun setelah itu, dibongkar lagi, sakalinya tetap utuh. Akhirnya napa, Bu? Kada dipindah urang. Dipindah jua, beparak lagi buhan pian ni, nah, ketuju banar memuja-muji Siti Khadijah. Iya, kalau insya Allah pian kena dapat iwak gratis. Amin ya robbal. Maksud ulun, insya Allah, Bu ai, cinta pian kada bertepuk sebelah tangan. Lihati Syekh Maimun Zubair, cintanya dengan Siti Khadijah luar biasa. Detik-detik sidin handak meninggal dunia, timbul dipanggil ke Baitullah. Sekalinya handak meninggal di situ, sampai sekarang makam sidin parak dengan Siti Khadijah. Nah, Bu, urang cinta dengan Siti Khadijah, Bu. Kalau sudah dikumpulakan kaya itu, Bu, niscaya nyata sudah Jannatul Ma'la, surganya yang tertinggi, Bu. Niscaya masuk, kita ni semuanya pasti mati, masuk jua. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, presiden, rakyat biasa, tukang terbang, penyairan, jamaahnya, tuan rumah, ustadznya. Oh, ustadznya nyaring pada yang lain. Jangan sampai syariat kada digawi, Bu lah, sembahyang, Bu lah, puasa, Bu lah, zakat, Bu lah, amunnya ada rezekinya naik haji atau baumrah, Bu ai. Urang baumrah tu diganti oleh Allah, Bu ai. Nah, kalau pian baumrah, tapi bebinian kada kawa lah makam, masuk ke makam kaytu nah. Kalau misalkan laki pian aja, yang lakian aja kawa. Baqi itu, Bu ai, sebelah kiri, nah, itu pekuburan istri-istrinya Rasulullah, kemudian Imam Malik, nah, di sebelahnya tuh yaitu Imam nih, Syekh Saman Al-Madani. Beliau dikuburakan di situ, termasuk istimewa, Bu ai. Dahulu bekubah, kemudian Wahabi 1926, kalau tidak salah, 24, itu berkuasa, dihancurinya berataan, Bu ai. Inya kada handak dikultusakan banar tuh, nah, Bu ai. Doakan ulun, Guru, cepat dibari Tuhan rumah yang penuh dengan berkah, amin. Amin. Kasihan, Bu ai, minta doakan lah. Padahal bisi rumah tu nyaman ja, Bu ai, menabung, Bu ai, setiap hari tu, nah, kada usah banyak, sejuta sehari, insya Allah pian takumpul ja duitnya. Inggih. Nah, kaya apa mencari duitnya? Gampang ai, wahini bejual emas, Bu ai, lakas banar behujung pian. Inggih. Ulun semalam nukar emas 72 juta, ulun jual, Bu ai, 98 juta. Wow, amazing, lakas lo, ujungannya ganal. Atau supaya laris manis tu, jar ulun, jual temurah pada urang. Misalkan gula harganya 17.000 sekilo, jual, Bu ai, 10.000. Insya Allah laris manis, Bu ai. Ini kada bejualan, judes banar, Bu ai, bejualan mangga. Mang, berapa mangga? Kada melihat kah matanya tu picak kah? Itu nah mangganya ditulis bijinya 5.000 sebiji. Ikam ni kada mata kah, bungsal kah? Uma, urang bejauh, Bu ai. Ada jua bejualan, Bu ai, bilang sadis lalu, merangut. Urang kan senyum dulu. Urang nungkar kada nungkar, dapat pahala kita. Nah, atau tawari nungkar apa, Mang? Nah, lawan laki kaya itu jua, Bu ai, jangan sadis lalu. Laki hanyar datang, makan kah? Uma aja laki handak dimakannya unda. Ih, makan kah? Pian kada kaya itu lo. Kada mungkin. Ih, lakas mati laki. Ulun bahari bini kaya itu, Bu ai. Jurung sadisnya jurung pian ini. Ini laki jua, bukan ading. Ih, kalau ading kaya itu ayuha, ini laki. Urang makan kah? Nah, laki itu, Bu ai, asalnya handak makan, Bu ai, kada jadi. Kenapa? Kanyang jar sidin, langsung handak ke kamar, Bu ai. Mendengar suaranya tuh, pangakan kah? Ini lawan urang makan beteleponan. Ini siapa? Ih, tuh timbul urang benafsu jadinya. Mbah lawan laki kasar. Nah, Bu, di mana tuh? Di tasawuf tuh belajarnya, Bu ai. Belum lagi tauhid. Makanya jar ulun momen seperti ini nah bagus banar menanamkan tauhid jua. Jangan sampai jar ulun nang kaya nini-nini, rancak banar ulun sudah kisahkan, apalagi melihat pian ni banyak buhan nini-nininya. Nah, jalanan bagus, meleneng, glowing, sakalinya sidin kada menyeberang, imbah ada kekanakan plastik laju bah, ngong, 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 100 kilometer per jam. Meluncat nini, blok jar. Untungnya nah bisa meleokakan, Bu ai. Jaka tidak, inya meranjah nini, amunnya kada nininya mati, inya mati. Dibulikinya, Bu ai, sangkal, langsung dikuciakinya, dasar nini goblok nah jarnya. Menyeberang kada belajar, pian handak mati kah ni? Sakalinya jar nini, ikam goblok, menabrak nini-nini ja lepas. Takajut nini, takajut inya. Kanapa jarnya nini ini handak mati kah? Kanapa? Sakalinya nininya galau. Kenapa galau? Kai mati. Siapa lagi bariku makan? Siapa lagi bariku minum? Siapa lagi di sini yang menjapai-japaiku malam? Ah, jablay jua nini. Padahal ayatnya jelas, Bu, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallah rizquha." Tidak ada yang melata, bakaraut, batingkaung di bumi kecuali rezekinya dijamin oleh Allah. Kenapa jadi sakit? Karena inya disakiti Allah. Kenapa jadi disakiti Allah? Jawabannya jar Rasulullah, "Tarikus shalah yurfa'ullahul barakah min kasbihim." Orang yang meninggalkan salat, maka dicabut oleh Allah keberkahannya. Ulun maaflah, bukan ulun sombong, ulun ketuju mengisahkan kisah ini nah. Jangan pian ya kalau merasa ulun ni ja sombong banar, ustad ni koyo banar, kada. Ulun tu, Bu ai, di pesantren gaji 300, 400 ribu sabulan. Tapi alhamdulillah, mulai tanggal 1 sampai 30 kada tauna duit ulun tadi, kada tapakai. Bahkan kawa ulun simpan kasan baumrah. Ulun julungi lawan bos nah kasan bahaji jar ulun, kada terima sidin. Haji Plus kan 360 juta, ulun julung 50, kada mau. Kenapa lih sidin? Kenapa, Bu? Jadi kada tauna duit? Karena ulun makan wadah mintuha. Jadi duit kada tapakai, Bu ai. Maka mintuha ulun sarik kalau ulun makan di luar rumah. Kenapa jar makanan mama kada nyaman kah jar? Nyaman ai, gancangi makan jar. Nah, Bu, terpaksa ulun makan, Bu ai. Makanya lamak kaya ini nah. Di sini nah lah jangan dipaksa ulun makan nah lah. Kena tambah lamak pulang ulun nah. Tapi amunnya terpaksa kada apa-apa jua pang. Tersinggungannya tuan rumah. Jangan-jangan jar makanan ulun ni kada halal ni jar. Nah, ada jua yang model kaya itu, Bu ai. Guru Sekumpul, Bu, sidin, Bu, dibawai saruanan, sakalinya nah Guru Seman Mulia bapicik parut. Kenapa guru kada makan, sakit parut? Nyata ai dipicik, nyata ai dipulas. Guru Sekumpul jar waktu itu makan sidin, sakalinya pas bulik 3 hari beheraan, Bu ai. Kenapa? Sakalinya tuan rumah tadi ada tacampur harta yang haram, beheraan sidin. Nah, ini makanya ada tuan guru tu, Bu ai, kada mau makan di rumah. Kenapa? Karena sidin tahu. Tapi kena lihat ya lah, ulun ni makan kah kada. Tapi ulun ni kada tahu kaya itu nah, halal haramnya ulun ni. Iya, kalau kada kaya wali-wali Allah Ta'ala tu melihatnya, Bu ai. Nang kaya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani diberi sekeranjang apel yang segar, Bu ai. Kemudian jar Harun Ar-Rasyid, khalifah waktu itu, "Nah, wahai Tuan Syekh, ulun bahadiah kasan pian." Jar sidin, "Bawa bulik." "Kada, ulun bahadiah." "Bawa bulik." "Ulun bahadiah." "Bawa bulik," jar sidin. Sakalinya keluar dari bawah keranjang tadi, Bu ai, darah segar. Melihat yang namanya khalifah, kalau tidak salah Harun Ar-Rasyid lah, sakalinya sidin, Bu ai, pingsan, Bu ai. Jakanya kada pingsan, jar sidin, kualirakan nah, mulai dari rumahku darah ni sampai ke istananya, biar urang tahu, jar sidin. Nah, Bu, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Siapa? Guru daripada Syekh Seman Al-Madani. Gurunya wali, muridnya wali. Mudahan kita ni lah sedikit banyaknya beisi guru wali. Ada, Bu ai, di TV tu wali, Bu ai, namanya Wali Band. Penyanyinya siapa? Ah, Aang. Ah, iya, kalau tu alumni pesantren tu, Bu ai. Lagunya bagus tu. Apa tu, Bu? Ya akramal khalqi ma li man aludzu bihi siwaka inda hululil hadisil amami. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Nah, itu wali yang di Jakarta. Ada jua wali di Banjar, buai. Maulah lagu sidin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ampar-ampar pisang, pisangku. Lain lagi tuh pula. Ini nah, keingatan pisang nih nah. Mudah-mudahan dengan berkat Syekh Salman kita nih ampih pusang berataan. Kalau yang hadir sini pina pusang minta sebigi itu nah. Ya kalau sisanya bariakan lawan ulun. Kada apa-apa pang. Ya kalau ulun handak jua maambil berkat. Nah, kemudian pian nah berkat tapai mudahan tercapai. Mudahan dengan berkat cucur, mudahan malun, mudahan dengan berkat cincin yang lubangnya ampat, masih ampat kalau nih lah, walaupun halus lah, di manakah halus nih. Ya kalau nungkar, nah mudah-mudahan syariat, hakikat, tarekat, makrifat, nah takumpul barataan, Bu. Wajik kan nih, Bu? Kada tahu nah. Adingnya wajik nih. Ya kalau wajik, mudahan wajib kabul. Wow, amazing. Untuk, nah hanyar adingnya ada untuk. Mudahan untuk apa? Hajat pian, mudahan kabul barataan. Imbah itu pulang nah ada apam. Apam barabai lah nih. Lain lah. Berarti apam pakauman lah. Kalau apam barabai itu tipis-tipis jar, buai. Ini pina kandal nah. Nah, kemudian Syekh Salman Al-Madani pernah berucap, buai, siapa yang memakan makananku, jar sidin, diampuni dosanya. Nah, ini kan sudah termasuk makanan Syekh Salman, buai, sebuting sorang, buai lah, jangan beperabut, ingatakan gurunya. Nggih, jangan sampai keluar pantun ulun tuh, nah, hanyar paham. Ulun pernah pang kaitu, buai, menyampaikan, sekalinya buannya perhabut, ulun jong. Jong. Aduh, jar ulun, makanya ulun diistilah maulah pantun, buai. Anak tikus, jar ulun, dimakan itik, jar ulun. Cakapnya mana? Cakep. Nah, kalau ada yang pina kawa dibungkus-bungkus, buatakan dalam plastik. Nah, itu tuh paham-paham. Itu sudah nih, bulan. Paham banget. Allahu Akbar. Inggih. Itu di lokasi, buai. Sampai wahini nah kada mengundang-undang lagi. Apakah jar ulun, rupanya melihat TikTok ulun kalau nih jar disinggung sidin tarus jar. Ulun jan handak berkah jua, buai. Nah, berkah tuh luar biasa. Kemudian lagi, buai, kembang nih nah, Bu, dimandiakan. Nah, ya kalau nih malam tahun baru parak, malam ini kah? Malam isuk kah? Nah, ada yang malam ini, ada yang malam isuk. Kada apa-apa jua, buai. Yang penting ya kalau ulun keduanya malam ini ada acara malam tahun baru. Jakanya kawa Idul Fitri itu nah dua kali. Ulun ambil keduanya. Iih, jar ulun, kada ngalih ulun mikirakan. Jar ulun menurut hisab, jar ulun nih, nah, kami belajaran di pesantren, guru kami mengajarkan bahwasanya malam tahun baru hari Jumat, jar ulun hari Jumat, sidin handak malam Kamis kada apa-apa, yang penting tetap ulun kan gurunya. Isuk ulun pulang kan, sama acaranya menyambut tahun baru. Alhamdulillah, jakanya tiga kali kah tahun baru kada apa-apa jua. Iya kalau, yang penting ulun ada job ya sana. Ya kalau buan pian pemaulitan ya kalau tahun baru jar, hakun kah jar, inggih, isuk iya jua, malam Sabtu tahun baru iya jua, malam Minggu iya jua, tahun barunya 4 malam. Kada apa-apa jua. Nah, kemudian buai yang terakhir, siapa yang melazimkan membaca manakib Syekh Salman Al-Madani, niscaya satu, diluaskan rezeki yang halal, dikabulakan hajatnya. Sidin itu buai berumur 57 tahun. Sidin lahir 1132 Hijriah, meninggal 1100, yaitu 69 Hijriah. Sekitar 59 umur sidin, buai. Cuma barakahnya luar biasa. Punya apartemen, punya makanan, minuman, bahkan saking sugihnya Syekh Salman itu jar, buai, urang-urang membari harta, uang, intan, permata itu diandaki sidin jaja, buai, di muka masjid. Siapa yang memerlukan, ambil. Bahkan urang yang membari itu nah, buai, imbah itu dibariakan sidin pulang. Ini kisah pang bulah, kisah lah, kisah sidin. Pian pang guru jar. Nah, ulun kada kawa lagi kaya itu. Nya ada jar bulikakan, Bu ai. Bu jar, yang namanya guru jar, yang namanya wali itu kan memberikan sesuatu yang disayanginya. Guru jar minta serban pian, uma jar ulun. Ini hanyar nah, ulun dapat dari Habib Umar, pian mintanya lah. Kada jar ulun, yang lain ja lah jar ulun. Nah, Bu, sayang hati. Belum sampai lagi, Bu ai, makam wali Allah Ta'ala. Kalau wali Allah Ta'ala tuh, Bu ai, hanya disinggung, "Guru, tapi hanyar lah," paculakan sidin tuh, Bu ai. "Guru," jar, "gamis pian, Guru lah, pina merek anu," paculakan sidin tuh. "Guru," jar, "baju kaos kutang pian pina," paculakan sidin pulang tuh. Sampai selawar handap tuh. Nah, itu tuh, Bu ai, ciri wali. Ya kita ni lah, ya kalo, mudahan, ya kalo, pemurah lawan kada gampang marah tuh biar level yang paling halus barang. Amin ya rabbal. Nya ciri wali itu kan dua, Bu ai. Satu, urangnya pemurah, yang kedua kada gampang marah. Ini ya Allah, nah banyu diganggam ja kada titik. Engken barajut. Nah, engken barajut, Bu lah. Barian urang aja diengkenakannya, Bu ai. Urang ni nah membari, tolonglah bagiakan. Ya Allah, disempolnya jua. Dulu nyempol. Nah, inya bedulu nyempol. Allahu Akbar. Pemarah, uma ai penyarikan banar. Ya jar ulun lah, minta maaf nih kalau inya melihat nah di TikTok. Anak ulun, Guru ai, jar, kantung apa, kantung jantung, katup jantungnya empat buah putus atau pecah jar. Uma jar ulun marasnya, berapa umur anak pian? Kalau kada salah 9 tahun kah? Ih, anumnya jar ulun, kakanakan halusnya. Kenapa guru sebabnya? Ulun carii rumusnya, Bu ai. Pian jar ulun, di antara mama abahnya nih adakah yang waktu menyarik tuh meledak-ledak? Inggih guru ai. Siapa jar ulun di antara mama abahnya? Ulun pang guru ai jar. Sakalinya mamanya, Bu ai. Pian handaklah sembuh jar ulun? Handak ai. Jangan lagi pian sarik-sarik. Siapa gerang yang pian sariki? Anak ulun tu pang jar. Ya Allah, anak si mata wayang, Bu, disariki. Pas inya kena katup jantungnya yang tadi bocor tadi. Nah, mamanya tadi emosian banar, Bu ai. Makanya kalau kita nih jauh dengan wali, emosian banar, timbul penyakit nih timbulan. Mudahan paham pian lah. Ulun ni rancak kesian tuh nah, Bu ai. Ulun kada bejual obat, Bu ai. Lawas sudah ulun nah bebacaan di sini, kada pernah lah ulun nah jar ulun tukari obat ini, kada pernah lah, Bu lah. Ulun bahari bejual jua obat Gersia, Bu ai, ampih ulun. Kenapa? Maka bagus, Bu ai, makan obat Gersia tuh. Kalau urang tuh nah, Bu, garing apa aja sampai handak mati, selama inya kawa minum obat Gersia, ulun jamin hidup tarus. Asal kawa makan obat Gersia tadi. Tapi ulun kada lagi. Bapang apa obatnya? Salawat, Bu ai. Salawatnya apa? Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Itu luar biasa, Bu ai, mujarabnya. Menghadirkan Rasulullah, ikrar dalam hati, ulun kada handak lagi penyangkalan nah. Ampuni dosa ulun. Kalau ulun sangkal ni gara-gara banyak dosa kepada Engkau, ya Allah. Ni Rasulullah saksinya, ulun kada sangkal lagi. Insya Allah, Bu ai, penyakit apa aja hilang, Bu ai. Obat tetap diminum lah. Jangan sebaliknya, salawat aja, obat kada diminum, salah. Atau, Bu ai, obat ja, hati ni kada diberasihakan, bahaya jua, Bu ai. Karamat daripada Syekh Saman Al-Madani. Di antaranya, Bu ai, ada murid sidin yang difitnah sehingga masuk penjara, dirantai. Kemudian sidin berteriak, "Ya Saman, ya Saman, ya Saman, ya Mahdi." Sakalinya pacah rantainya, pacul, Bu ai, rusak, borgol urang. Borgol lagi, pacah pulang, rusak pulang. Borgol lagi, sampai tiga kali, sampai urang tahu ini daripada murid Syekh Saman Al-Madani yang difitnah, akhirnya dikeluarkan, Bu ai. Bah, daripada rantai berapa kali pacah, hancur, ya kalo, ujung-ujungnya seorang rugi, Bu ai. Nah, itu di antara karamat daripada Syekh Saman Al-Madani. Nya pokoknya pian mendangari ini nah, insya Allah, apalagi tujuannya menuntut ilmu, datang, duduk, diam, diampuni dah dosa. Amin ya robbal. Kalau sudah diampuni dosa, Bu ai, hati ini lapang, hati ini nyaman, hati ini nyaman, tentram, bahagia, kada sangkal lagi, kada pemusangan lagi. Pian ni nah, waktu baacaran kaya ini nah, ya kalo bisi hutang banyak, kada ingat lagi. Alhamdulillah, imbah bulik ke rumah ada pulang yang menagih. Nah, sabar ai. Iya, jar ulun ada, Bu ai, berkatnya, ada kakanak tuh pian berkat inya cangkal. Ini nah rajin sekolah, pas suatu ketika inya ni terlambat, Bu ai, urang setengah 8 masuk, inya setengah 9. Kenapa ikam terlambat? Yang maantarakan ulun, Pak ai, kadida. Mama di mana gerang? Mama di rumah sakit. Abah di mana? Abah di penjara. Ih, marasnya ikam lah, jar sidin. Kada jadi jan aku, jar sidin, handak mahukum. Duduk haja sidin. Pas handak duduk, Bu ai, dibari sidin duit 100 ribu. Lawas lah sudah, jar, mama ikam di rumah sakit? Inggih, lawas, Pak ai. Berapa hari? 10 tahun sudah. Ma lawasnya, jar. Sakit apa? Mama ulun dokter. Ih, dokter kah, jar. Abah ikam pang di penjara karena kasus apa? Abah ulun polisi penjara. Oh iya kah, jar. Uma ai, maka sudah tabari duit 100 ribu. Kada kawa lagi, Bu ai, maambil, buruk sikuan. Nah, ini berkat urang menuntut ilmu, Bu ai. Yang terakhir ulun kisahkan lah, Bu lah, tampulu ulun ingat ada namanya Haji Hasbullah, Bu ai. Urangnya ni, Bu ai, kada menuntut ilmu. Nya kan kita disuruh kun aliman, jadilah urang alim. Amunnya kada alim, menuntut ilmu. Kalau kada urang alim, menuntut ilmu mustami'an, ketuju mendangar ilmu, atau yang terakhir, yang keempat, yaitu muhibban, pecinta. Wala takun khamisan, jangan jadi kelima. Menuntut ilmu kada, jadi urang alim kada, menuntut ilmu kada, mendangar kada, kemudian muhibban, pecinta kada jua. Keempatnya ni kada, patahlak atau patahlik, celaka. Jadi, Bu ai, ada namanya Haji Hasbullah, urang ketuju bejualan jua, Bu ai. Bahkan, maaf, ketuju jua becatur tuh nah. Namanya santai-santai becatur sidin tuh. Tapi masya Allah, Bu ai, pas handak meninggal dunia, dikiaui sidin anak sidin, "Eh, si Galuh, eh, si Anang, eh, si Kacong," jakanya kita nah lah. "Eh, barataan dikiau kanapa? Aku handak mati, lakasi kesinian barataan," jar sidin. "Hadapi." Model tahu tuh, Bu ai. Bingung ai kan abah bakiau kaya itu, kada pernah bakiau kaya itu. Dudukan ai. "Kanapa, Bah?" "Aku handak mati," jar sidin. "Hadangi, hadapi di sini," jar sidin. "Eh, bukai," jar sidin, "tu Ijrailnya," jar sidin, "muka lawang," jar sidin. Lihati ai, kadida, Bu ai. "Nah, nah, nah," jar sidin. Tunggal dikitan ja di batis ni, Bu ai. "Nah, mulai batisnya ja maambil," jar. "Nah, nah, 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 di lintuhut," jar sidin. "Nah, di paha sudah," jar sidin. "Nah, di parut," jar sidin. "Nah, nah, nah, parak banar," jar sidin. Ya, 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 mati. Nah, nyamannya, Bu. Urang tahu, Bu, meninggal dunia. Wow, amazing. Alhamdulillah. Nah, mungkin itu saja yang dapat ulun sampaikan. Salah hilap, jangan lupa tadi, kalau ada anak itik dimakan tikus, nah, terpaling-paling. Anak tikus dimakan itik, kalau ada yang pina kawa dibungkus-bungkus lagi, buatakan dalam plastik. Khususnya pisang pula. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta rela. Terima kasih atas undangannya. Terima kasih atas perhatiannya. Thank you. I love you. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahlil kah, Bu? Langsung doa. Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, yang bisi penyakit jua jar mudahan sembuh, yang handak anaknya supaya lakas kawin mudahan kabul. Yang apalagi nih handak kawin lagi kan nih? Yang belum kawin. Anak ulun cepat datang jodohnya. Nah, ya kalo, hanya banyak doanya nih, Bu, minta doakan jua, kasihan jua ya kalo. Oh, siarannya lelet, berarti kuotanya handak habis nih. Makanya bari tap-tap layar. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu bima yatawassalu ilaika bihi ahli wa ashabi dzakirina alaika kullu fi hadzal mahalli atharuhu wa la hal hadirina sumusu aqwamu an tawfiqana li af'al fil aqwali af'ali khulusi niyyah wa tubaddila sayyi'at bil hasanat wa an taghsila bi bardi afika darana nufusina wa tunawwir mishkati ma'rifatika hadanisa qulubina wa takhuffa bi altafika al khafi inda nuzuli hadhihi lazzat wa tutlika alsinatana bi tauhidika inda hulul mamat wa akufu anal jawr wal madhalim wa takufu anna al kufu wal judi wal makarim wa aminna bi anfasi hadzal alim akbar al bahril muhit al anhar wa adkhilna ya Allah fi silki jahil azim wa bawa'ina fi jannatin na'im wa ansyur alaina bihi hilal mawahib wa lana bi hurmatika alaika bulughul ma'arif wa amnahna ya Allah bi nafati dzikrika wa dzikril jamil wa arridna li hasy arwahina ma'al kummal fi kulli asrin wa jil wa ighfirillahu li asas hadzal makan sa'id wa walidihi wa ahli wa tabi'in kulli salihin majid wa jami'i insan insan sayyiati ghufrana. Allahumma awsil wa ahdi wa balligh wa taqabbal ma qara'na wa mahallana sabbahna wa fa'alna min al khairat fi hadzal bait al mubarak bi fadlika wa judika wa karamika ihsanika haulika wa quwwatika wa qudratika hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah. kamilah wa sadaqatan wa hadrat sayyidina wa habibina syafi'ina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah summa ila arwah jami'il ulama'il amilin wal muhaddithin wal qurra wal mufassirin salati subiyatil muhaqqiqin wa awliya'il kauni ajma'in, thumma ila arwah muallimina wa masyayikhina qarabatina wa abaina wa ummahatina jaddatina habbana fi ahsana ilaina wa liman awsana bid du'a liman dalamna alaihim wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, khususan ya Allah bi barakati Siti Khadijah Al-Kubra wa Aisyah Ar-Ridha wa Fatimah Az-Zahra, wa khususan ya bi barakati Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani wa Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan Al-Banjari wal Habib Hamid bin Abbas Bahasyim wa Muhajirullah Ahmad ibn Isa, wa khususan li Syekhana Zaini bin Abdul Ghani wa Ustadzina Ahmad Zudiana bin Haji Muhammad Haji Guru Asmuni bin. أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم ويعيد علينا وعلى المسلمين من بركاتهم وأنوار نفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن تقضي حاجاتنا يا الله، وأن تقضي حاجاتنا يا رحمن، وأن تقضي حاجاتنا يا رحيم، خصوصا يا الله لحاجاتنا. Mudah-mudahan dengan berkat Syekh Saman Al-Madani, ya Allah, Engkau berikan kami rezeki yang halal, yang banyak, yang luas, sugih dunia akhirat, sugih tujuh turunan, kawa naik haji setiap tahun, umrah sebulan tiga kali, kawa membawa keluarga yang lainnya, kabul hajat kami, baik hajat di dunia maupun di akhirat, berkumpul dengan Rasulullah, baik di alam barzah maupun nantinya di surga. Yang punya hajat tersirat dan tersurat, yang hadir di sini ataupun yang hadir melalui live TikTok ulun, mudahan kabul hajatnya berataan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Alhamdulillah, minta rela pulang berataan. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah tadi serangkaian acara pada hari ini sudah kita lalui satu persatu, dengan harapan mudah-mudahan pulang daripada sini kita semua dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama abah kita dan keluarga kita yang di rumah semuaan mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Kita tutup majelis kita hari ini dengan doa khatmul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dalam dari